Kevadel varakult inimesed igatsevad oma aeda värve. Olemegi nüüd uurimas Tartu Ülikooli botaanikaias, millised värvilaigud võivad olla meil aias või millised taimed seda silmarõõmu saaksid pakkuda. No kevadel on tegelikult selliseid toredaid, rõõmsaid taimi päris palju, mida aias saab kasutada. Et ühe võimalusena näiteks on erinevad sibulilled, võrk ja siiris, mida hästi palju ka kasvatatakse. Selle erinevad sordid on väga huvitavad. Siis näiteks puškiiniad, sillad, varakevadised krookused loomulikult, kõik ongi need, mis pakuvad seda värvilaiku kevadel. Siis kui lumi on ära läinud, kõik on veel ümberringi võrdlemisi must ja hall, saab sibulilledega väga edukalt kevadist aeda niimoodi värskendada. Paljud soovivad istutada sibulilli, on nad siis puškiiniad, krookused endal muru sisse. Aga mida peab inimene arvestama sellega, kui ta soovib planeerida? Teie nimetatud puškiiniad näiteks sobivad väga hästi murus kasvatamiseks ja ka lumikellukesed, mõned krookused kindlasti. Arvestama peaksin sealjuures seda, et seda muru ei niidetaks enne, kui nüüd sibulillede lehed on ära kuivanud. Kui lehed on alles rohelised, siis sibulilled koguvad endale toitaineid järgmiseks kasvuaastaks. Ja kui nüüd niita need lehed enne maha, siis mõne aasta pärast on see muru teil lihtsalt muru, sibulilled kaovad tasapisi sealt ära. Kui suudate üle elada selle närtsinud lehtede perioodi seal murus ja niitmisega senikaua kannatada, et siis võib väga edukalt kasvatada sibulilli murus ja saada niimoodi omale rõõmu koduaeda. Võib ka mingisugust lisaväetist näiteks seal anda. Sibulille sordid vajavad nüüd kindlasti kevadel kohe peale tärkamist väetamist. Liigid üldiselt mitte eriti. Aga just sordid, et kevadel kohe, kui nad on tärganud, siis anda lämmastikurikast väetist, võib ka tavalise lämmastikuväetisega väetada. Ja oluline on ka näiteks murus neid väetada sügisel, et üldse aias sügisene väetamine on vahest veel kõige olulisem. Et taimed saaksid siis piisavalt ette valmistada ennast talveks, koguda toitaineid ja järgmisel aastal teil jälle uhkelt õitseda.